Chapitre 5. La course de Daphné et Phébus. Ce n'est pas la première fois que les divins Phébus et Cupidon se disputent. Aujourd'hui, leur discussion est vraiment orageuse. Qui est le meilleur? Qui est le plus célèbre? Qui tire les flèches les plus dangereuses? Ma gloire est supérieure à la tienne, s'entête Phébus, et mes flèches vont toujours droit au but. D'accord. Pourtant, elles ne sont rien face à la puissance des miennes. Vantard! Attends un peu et tu vas sentir l'immensité de mon pouvoir. Cupidon n'achève pas sa phrase et s'envole. En 3 battements d'ailes, il se pose au sommet d'une montagne. Il choisit 2 flèches dans son carquois. Celle en or fait naître l'amour, celle en plomb le chasse. Il attend ses proies, les voilà. Il vise et tire. La flèche dorée de l'amour touche Phébus. La flèche du désamour atteint la nymphe Daphné qui passe au loin. L'effet est immédiat. Affolée, la nymphe s'enfuit dans la forêt et s'y installe, loin des hommes et des dieux. Comme elle est heureuse de vivre parmi les bêtes sauvages, l'amour, le mariage, elle n'en veut pas. Elle n'en a jamais voulu. Voyons, Daphné, tu me dois un gendre et des petits-enfants, lui rappelle une fois encore son père Pénée, le dieu du fleuve qui porte son nom. Permets-moi de rester célibataire, répond-elle. Mais Jupiter l'accepte pour sa fille, la déesse Diane, alors fais comme lui. Pénée soupire avant de laisser sa fille chérie dans les bois, belle, joyeuse et libre. Touché par la flèche d'or, Phébus, lui, est amoureux fou de Daphné. Tout lui plaît en elle. Ses longs cheveux flottant sur son cou, sa petite bouche, ses bras à demi nus, et ses yeux brillants comme les astres. Depuis des jours et des nuits, il la cherche dans la forêt. Enfin, il l'aperçoit. À sa vue, Daphné s'enfuit. Il l'appelle, elle presse le pas. « Ô nymphe, arrête-toi, dit-il avec douceur, je ne suis pas ton ennemi, bien au contraire, l'amour me pousse vers toi. » Daphné s'en va toujours plus vite, toujours plus loin. « Charmante nymphe, protège tes jolies jambes des griffures de ronces. Fais très attention, je t'en supplie, le terrain est dangereux. » Daphné court maintenant. « Je suis Phébus, fils de Jupiter, continue le bel amoureux. C'est moi qui, d'oracle en oracle, révèle l'avenir, le passé, le présent. Moi qui... » Daphné refuse de l'écouter. Elle ne ralentit pas, bien au contraire. Habile en médecine, je connais la puissance des plantes. Hélas, aucune ne peut guérir mon amour pour toi. Poussée par la peur, la nymphe fuit toujours. Phébus accélère l'allure. Il rattrape la fugitive, il la tient, il effleure de son souffle les longs cheveux de sa belle. À bout de force, Daphné tourne son regard vers les eaux du fleuve Pénée qui coulent près de là. « Au secours, mon père, protège-moi de lui, » murmure-t-elle. « Je ne veux pas de ses caresses. » Aussitôt, une irrésistible torpeur s'empare de ses jambes. Une écorce fine entoure son sein. Ses cheveux deviennent feuillage. Ses bras se changent en branches, ses pieds en racines, et la cime d'un arbre couronne sa tête. Daphné, la nymphe, a disparu. Elle est devenue laurier. Désespéré, Phébus enlace le tronc. Il embrasse le bois rugueux qui repousse ses baisers. Il sent le cœur de la nymphe palpiter sous l'écorce. « Fort bien, dit-il, convaincu de la puissance de Cupidon. Belle Daphné, puisque tu ne veux pas être mon épouse, sois au moins mon arbre, mon laurier. Orne ma chevelure, mes lyres et mes carquois. Couronne les guerriers victorieux, et de même que ma chevelure n'a jamais connu le ciseau, reste éternellement parée d'un vert feuillage, été comme hiver. » À ces mots, le jeune laurier incline ses branches neuves et agite sa cime en signe d'approbation. Quant à Phébus, il pleure à ses pieds, bouleversé d'amour.